Mông anai Jrai New Free bơni abih bang met wa ayŏng adơi ƀuôn sang hăng khăp ing kơmơi mơđung tơlơi yơh tơlơi ruă ruê ta ră anai ta ƀuh lŏm ta ƀing phung roh Yuan klin kơ ñu ră anai rŭng răng ai kơ bruă kơmơi yơh tơlơi ruă ruê kơmơi hmâo mă tơlơi video rup kơ anih Krông Pa. Kơ tơlơi hơrhung lĕ pô tloh kŏ anŭn, tơlơi bruă tui hyu bruă anŭn. Yua anŭn tơlơi anai lĕ hiư̆m pă ñu tin đồn tăm pia tar ƀar mơnuih hyu phỏng vấn djăp mơnuih tăm mĕ ƀơi kơ anih Krông Pa. Anŭn akŏ ñu čih anŭn báo chí anŭn kâo mă kơ ƀă an ninh kơ Cộng sản Việt Nam kơ ñu čih lĕ kơmơi. Anŭn tơlơi anai ñu vạch trần sự dối trá trước tin đồn Malai gây mê tín dị đoan. Anŭn ñu lĕ thời gian qua một số đối tượng đang sống lưu vong ở nước ngoài đã dựng lên câu chuyện về Malai trên mạng xã hội. Điều này khiến cho nhân dân ở một số địa phương của Gia Lai hoang mang, nhất là đứa trẻ. Anŭn tơlơi anai ñu tuh ƀing hơđeh kơ biă mă tơlơi anai tơ ñu yơh huĭ ayŏng adơi ƀuôn sang. Yua tơlơi anai anai ñu pih pang wơ̆t kâo wơ̆t ană ƀuôn sang mơ̆ tơña Đêga ta thâo kơ tơlơi anai, ƀu djơ̆ ƀu thâo ôh. Rơnŭk đưm dih ih thâo. Yang sat hmâo sĭt, Ơi Adai hmâo sĭt. Yua kơ kâo lĕ yang sat hmâo sĭt, Ơi Adai hmâo sĭt. Yua dah tơlơi anai lĕ rĭm tring, rĭm djuai mơnuih thâo ană ƀuôn sang mơ̆ tơña Đêga. Kơnơ̆ng ƀing Yuan ñu đôč yơh, ƀu thâo. Yua kơ lĕ Yuan ñu lĕ hmâo yang ôh. Yuan ñu kăn hmâo lŏn ala lơi. Yuan anŭn ñu ƀu thâo ñu lĕ. Đối với Đảng Cộng sản Việt Nam, ƀu hmâo ñu yua atâo kăn hmâo bơngăt lơi. Tui anŭn. Anŭn tơlơi mơi mơdah anai ñu rŭng tăm yơh, ñu phỏng vấn ñu lĕ ñu huĭ ƀing sơdai yơh, huĭ chính thức tơ ñu yơh, huĭ ñu rŭng tăm yơh. Čih mưč mač kơ mơi pơ anai. Anŭn ñu lĕ anai, đây là sự tuyên truyền mê tín dị đoan về những việc không có thật. Người dân cần phải tỉnh táo trước những luận điệu gây chia rẽ khối đoàn kết dân tộc. Ơ ƀơi. Pơ tơlơi atâo anai lĕ hiư̆m pă djơ̆ mơ̆ hă? Tơlơi rơhung anai djơ̆ mơ̆ chia rẽ khối đoàn kết hă, hăng tơ ñu hă? Ơ ƀơi. Anŭn tơlơi anai ta ƀuh kơ tơlơi tum klum ñu ruê anai lĕ. Pi pơ lĕ ruê kơ atâo, huĭ mơnuih, huĭ atâo. Pơ ruă ruê lĕ ƀu phao kah phung djuai mơnuih dơ̆ng. Hiư̆m pă lĕ tơlơi anai. Sa. Dua dơ̆ng ñu lĕ ñu yua người dân vạch trần sự dối trá về Malai. Chính thức tơ ñu yơh, rŭng răng ta ñu yua phát hiện sự việc. Cơ quan công an đã phối hợp ñu các đơn vị và chính quyền địa phương nắm bắt tình hình, đấu tranh, yua phản bác các luận điệu xuyên tạc, ơ ƀơi yơh. Anŭn tơlơi anai lĕ ñu huĭ in tăm yơh, mơthưr rơngiă prăk ñu đuaĭ hyu in tăm yơh, ruă ruê lĕ pơgang huĭ, huĭ ană ƀuôn sang tui, huĭ tơ ñu rŭng tăm yơh kơ tơlơi anai. Yua dah tơpŭ pih pang tơlơi hơdip ră anai Yuan hăng ta hiư̆m pă. Anŭn anai tơlơi ta ur krao. Tơlơi ta, ayŏng adơi ta pơnah huĭ ñu ƀu huĭ ôh. Samơ̆ tơlơi atâo anŭn tăm ta pơdah đĭ tơlơi rŭ atâo ñu rŭng tăm ñu huĭ tăm yơh. Yua dah ñu ƀu thâo chính thuật tơlơi bruă mă anai lĕ yang sat krah hơdră tơ ñu, ñu hmâo ƀơi yơh. Yua anŭn tar ƀar lŏn ala anai hă anai lĕ kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam ñu ƀu bit nă tranh ôh. Anŭn ñu lĕ kâo đŏk pơkiaŏ hă anai ayŏng adơi ƀuôn sang. Anai ñu đŏk pơkiaŏ hă anai. Theo kết quả xác minh ban đầu của cơ quan chức năng, hai đối tượng ñu có nhiều clip nội dung đăng tải về Malai xuất hiện ở huyện Krông Pa, các buôn làng Tây Nguyên là Sư Thoan ñu lĕ kâo gơ̆ anai. 47 tuổi ñu lĕ, ƀơi yơh. Quê ở huyện Phú Thiện. Và Ksor Non, 44 tuổi, quê xã Chư Rcăm, huyện Krông Pa, tỉnh Gia Lai. Cả hai sống lưu vong tại Thái Lan. Ơ ƀơi yơh. Anŭn tơlơi anai ñu huĭ ñu sống lưu vong tại Thái Lan tăm ñu lĕ. Anŭn tơlơi ñu rŭng, tơlơi mơi pơhiăp, tơlơi mơi ruă ruê, tơlơi tui hăng kâo pô, lu ayŏng adơi ta pơhiăp ruă ruê, tơlơi bình thường đôč yơh. Samơ̆ tơlơi mơi pơhiăp đôč đač đôč yơh, ñu rŭng, ñu huĭ yơh kơt. Bruă anai ñu ƀu thâo, kơnuk kơna ñu ƀu thâo nơ̆ng ngă ôh. Yua kơt ñu ƀu thâo nơ̆ng ngă. Pui thông tin lĕ kơt hmâo truh amăng ƀuôn sang, wơ̆t tơ ñu mă ană plơi ƀơi plơi pla, lĕ wơ̆t ñu ngă sat mă krư̆ kơ mơi thông tin mơi hmâo pih. Thậm chí tơlơi atâo hĭ mơi hmâo mă mơ̆n, arăng pơdah arăng ƀu djơ̆ atâo tơlơi rơhung anai lĕ, arăng ngă anai yua tơbiă mơ̆ng tui kơ mơ̆ ruă rui lu wơ̆t laih. Tơbiă mơ̆ng blung hlâo lĕ pô anai kơ đaŏ laih. Kơ Ơi Adai. Đaŏ Ơi Adai hiư̆m pă, ƀu brơi ôh, ngă pĭ kơpet kơ hiư̆m pă, brơi đaŏ kơ ñu, đaŏ kơ ñu yơh, Hội Thánh Tin Lành Việt Nam miền Nam. Ƀu djơ̆ đaŏ Ơi Adai ôh, đaŏ kơ Hồ Chí Minh. Yua anŭn mă đaŏ anai hiư̆m pă, đưm đă hlâo kơ đaŏ kơ tlaih laih, tŭ djă jrao, ƀôdah tŭ rơhung, yang sat mŭt ñăp anŭn, ma ñăp, Yuan iâu ma ñăp anŭn. Kơ đaŏ kơ tlaih laih. Tơ ñu nao ñu kah hĭ phung ƀu brơi kơ đaŏ tơ Ơi Adai dah mơ̆ng anŭn hiư̆m pă, kơ tơdu hĭ. Mŭt tơdang hiư̆m pă. Ñăp kơ lĕ dơ̆ng yơh, tŭ djă jrao anŭn. Jing ataih mơ̆ Ơi Adai, jing yang sat ñu mŭt, mŭt kơ lĕ hiư̆m pă, ñu tloh kŏ yơh. Tloh kŏ hiư̆m pă, tơlơi mơi mă video anai tăm mơi rup đĭ pơdăng đĭ, ih ƀuh ñu pơdah, ñu lĕ ñu tui ih ƀuh dua čô mục sư anai lĕ, ha čô mục sư ƀôn lan anai lĕ hiư̆m pă ñu lĕ. Ƀu hmâo atâo hmâo kơ kâo tŭ sui thun laih ƀơi anai, ƀu thâo hmâo mă atâo hiư̆m pă hmâo atâo. Thậm chí mê tín dị đoan. Anŭn tơlơi mê tín dị đoan lĕ, tơdah ƀu hmâo ôh, ih hmâo pơ anai rup, thậm chí ñu lĕ, rup ñu lĕ, ñu ka ƀu thâo chính xác ôh, ñu dự đoán mơ̆n ñu. Kơ tơlơi clip mơi mơdah anŭn, tơlơi rup anŭn. Ñu dự đoán ñu lĕ ruh hlŏng rơmô hă, hlŏng bui hă. Trâu con bò hă, vật gì nào đó, con heo hă gì đó ñu lĕ. Cái gì đó, tức là dự đoán, ƀu thâo ôh. Tui kơ mơi pô mơi pơhiăp, ƀu hmâo dự đoán mơi lĕ chắc chắn. Mơi lĕ malai. Hình người. Nội tạng của người, tăm mơnuih tăm anŭn, mơi lĕ. Samơ̆ ñu lĕ dự đoán đĕ ƀu ƀôdah rơmô hă, ƀôdah nội tạng bui hă, ñu ƀu thâo krăn ôh. Động vật kơ̆t ñu ƀu thâo krăn ôh. Chính thức ƀing ñu nghi ngờ, ƀing ñu rŭng mă ai tăm ih kơ tơlơi anai. Anŭn tơlơi ih ƀuh laih tơlơi ră anai kơ ƀôn sang plơi pla. Laih dơ̆ng ñu lĕ Chúng tung tin malai xuất hiện ở buôn Hlang, xã Chư Rcăm, huyện Krông Pa, kèm hình ảnh chùm tóc dài và bộ nội tạng động vật treo trên cây. Ih ƀuh yơh. Anŭn ñu ka ƀu thâo động vật kơ̆t bui hă rơmô hă ñu ƀu thâo lĕ ôh. Jing ñu dự đoán đôč jing. Nhằm gây hoang mang dư luận, chống phá Đảng, nhà nước, chia rẽ khối đoàn kết dân tộc. Ih ƀuh yơh. Anŭn tơlơi anai ta pơdah phim atâo thâo phá, chia rẽ phá hoại nhà nước ñu mơ̆n hă. Anŭn tơlơi anai kơ mơi ruă ruê anai brơi ană ƀôn sang ta pơñen lăng kơ abih bang bruă thông tin báo chí tơ ñu brơi anai. Laih dơ̆ng ñu gạch tăm yơh tơlơi hình ảnh kơ mơi, tui khung kâo anai lĕ jing kah Facebook kâo anai, Thuan Siu. Anai hơmâo, anai lĕ Facebook kâo pô anai. Anŭn ñu gạch tăm yơh, yua trang kâo lĕ trang anai. Kâo pơdah 24/4 wơ̆t kơ trang anai, kâo pơdah wơ̆t kơ tơlơi kah YouTube, ƀôdah Facebook, kâo pơdah dua. Anŭn kâo hmâo mông dơ̆ng kơ kơdih kâo đĭ kah TikTok, lu tơ mơ̆ kâo kiăng ngă thưr. Brơi clip lu biă laih dơ̆ng brơi Yuan anai, ñu thâo krăn, pơ hiư̆m pă kơ mơi tui ngă. Rơnŭk anai mơi tui pơdơ̆ng, pơdah hăng tơlơi pơhiăp. Laih dơ̆ng pơrŭng, laih dơ̆ng ngă kơ ñu brơi ñu thâo, huĭ brơi ñu ƀuh klă, brơi ñu đuaĭ glaĭ lăm čar kơ ñu pô. Yua anŭn tơlơi mơi dŏ anih ataih ƀôn kơpui mơ̆n ta kơ mơi grăp hrơi mông dŏ pơđŭng đĭ asăp anai. Lu mơnuih arăng tơña Yuan pia đặt câu hỏi kơ mơi, laih tơña kơ mơi gih dŏ ƀơi gih kơ̆t kơ ƀơ̆ng bruă kơ̆t kơ ngă. Rĭm hrơi kơ pơhiăp. Hlơi čem gih. Anŭn kơ mơi pô ră anai abih bang mĕt wa, mơi dŏ pơ anai lĕ ƀơi ƀu djơ̆ đuaĭ kiăng pơdrŏng sah hmâo prăk pơĭt pơ anih lăm čar Việt Nam ôh. Mơi dŏ pơ anai kơnăp hmâo prăk yua grăp hrơi mông mơi mă bruă lĕ. Ha hrơi mă bruă lĕ, čom ha blan mơi mă bruă lĕ, dua blan mơi pơdơi. Ha blan mă bruă mơi tuh prăk sang, prăk điện, prăk ia đôč. Anŭn tơlơi pơhiăp mơi anai mơi kơñăm yôm, mơi yua dah mơi đuaĭ ƀu djơ̆ đuaĭ pơdrŏng sah. Đuaĭ yua kơ Yuan tơjuă. Mơi đuaĭ yua Yuan kơ čăm biêng plơi pla lŏn ala mă krư̆ ană čư̆ čan čar kơmar ta. Yuan yơh đa. Anŭn tơlơi anai mơi yơh tơlơi dơ̆ng kơ tơlơi răk ƀiă kơ tơlơi črăn lan anai. Anŭn ñu lĕ vậy những trò clip này nhanh chóng bị ngưng. Cụ ông lớn tuổi trong xã vạch trần cái gọi là malai thực chất chỉ là nhiều trò mê tín, nhiều hăng tơlơi ƀlŏr đôč. Anai lĕ ông này tuét buôn Hlang, anai là mục sư anai, xã Chư Rcăm. Bức xúc, cái này là dối trá, hình ảnh trên clip là giả, tóc giả, nội tạng heo trên cây, pap ñu. Nội tạng treo lên cây là nội tạng heo, nội tạng bò thôi. Ih ƀuh, ñu dự đoán kơ thâo pui hă, ƀôdah rơmô hă, ñu lĕ anŭn ayŏng adơi. Anŭn mông anai mơi bơni ayŏng adơi ƀôn sang ih sem lăng tơlơi video clip mơi mơdah tơlơi yơh lĕ anai lĕ kơ thông tin anai. Kơ tơlơi ruă ruê anai lĕ ka ƀu thâo klă ôh. Kơ tơlơi anai lĕ jing ñu hoang mang ih ƀing Yuan truh anai. Anŭn Jrai New Free bơni abih bang mĕt wa ih ƀôn sang ƀing ih anăm rŭng răng anăm huĭ kơ tơlơi kơ ñu ngă. Laih dơ̆ng ñu prŭng tơ ih ôh, abih bang brơi brơi ih thâo pơñen kơ ih pô hlơi jing. Laih dơ̆ng kơ mơi dŏ anih anai mơi hmâo tơlơi hrơi mông ôh, pơdah đĭ. Yua anŭn ñu huĭ pơmă yơh, mơi thâo abih thông tin ană ƀôn sang cung cấp brơi pơ anai, ƀôdah ñu mă lŏn ala, ƀôdah čăm biêng ană plơi pla, ƀôdah kơ̆t sự cố ană anih lŏn čar Tây Nguyên, năm tỉnh Tây Nguyên, mơi nắm chắc thông tin anai yua kơ̆t mơi hmâo cung cấp brơi laih, mă bruă hơbĭt anai. Bơni ayŏng adơi ƀôn sang khăp yơh.